dipandang lah rancak rupo, lah punca bak sawah nan sapiriang, lah boneh bak padi satangkai. Jikok di sidi tu kini tasuo di ukuran cukuik dibilang sampai, iyo melah satu gayuang tadi disambuik, satu kato tadi dijawab. Tapi sabalun gayuang ka disambuik, sabalun kato ka dijawab. Dek tanjuang galik tajorok, dek taluak galik baliku, dek jalan galik basimpang, dek duduak banyak barapak. Duduak di pintu dewan linggi, tagak dewan babilai, tibo di langik jadi bintang, jatuah ka bumi jadi bijo. Buruak nak samo kito buang, elok diambiak jo mupakaik, mananti ambo sakutiko, bana bitu sidi. Bana. Sapanjang rundiang sidi nan ka tangah, jikok disimak ka lah dalam barih jo balabeh di lingkuang adaik pusako. Lalu dalam barih jo balabeh di lingkuang adaik pusako. Jikok di ambo tu kini, tabayang puncak Naga Puri, sabaliak talang nan basurek, talang parindu nan nyo urang. Turun sarasah di gunuang putiah mayang, tapak nyato jatuah ka lubuak bapesuang. Walau lamo puta dalam taluak, asa lai madang ka muaro, insya Allah lauik sipeknyo mananti sidi. Yo lah sampai doh sidi. Dah sidi. Singkek mungkin sidi. Kalau singkek, supiak Siti Raimah bacamin sambia basikek. Dahulu kato basitina, kini rundiang basicapek, basicapek juo ka sidi. Bacikok urang sidi. Urang elok salanang dunia, urang kayo suko dimakan, satu kandak, satu babari, satu pintak, satu balaku. Di ateh kandak buliah pintak balaku, insya Allah, buliah bamuayo, muani, bamanang nanti sidi. Insya Allah nanti sidi. Lalu sidi. Laluan. Mano urang pakiah sidi? Minta lah. Pakiah minta sapatah. Lalu. Alua bidarai tanah Minang, patitih luak nan tigo, sungguah mirih titiak taganang, nyato di dalam batalago. Dalam palak mandi batimpo, sajuak ditimpo ka tawan. Suko jo lilah dipabanyak lai, maun pintak, di mano urang pakiah jalang? Minta lah. Ati di mano urang pakiah jalang? Tatabuak intan ateh pelang, lanji batatai mutiaro, kiriman Sutan Amirullah, bayang malatuih ka lautan. Mamutiak bungo ka pangapi, ketek nan malum pangasuah, gadang nan malum baparintah. Bakacai ketek ka pangasuah, gadang ka barintah, nan siko bana ka pakiah. Yo lah sampai sidi mulo. Bilanglah pakiah. Talihat sambah nan titah, taratik jo majilih, lelo sopan lai maaf pintak, di mano sidi mulo. Lalu pakiah. Aturan kecek bana pulo sidi mulo. Aturan kecek bana pulo sidi mulo. Lah marawat silang nan pangka karajo, lah datang pulo panitahan dari siamuan dek kito. Tolak ni pulo sabaki kito silang nan pangka karajo nan pokok. Arti buah titahnyo, limbago gayuang mangandak sambuik, limbago kato mangandak bajawab. Dima ka tumbuah mao bijo, dima ka tabik mao padi, nak mampamandang namo sabalah kamari, ka mano itu sidi? Bana. Sapanjang manitah sidi, simak dalam barih jo balabeh, takuruan adaik pusako lah dalam cupak digantang. Lalunyo dalam barih jo balabeh, dalam cupak digantang. Mandanga buah rundiang sidi nan ka tangah, kok sati andaknyo iyo. Satu kilek, satu patuih, satu guruah, satu ujan. Satu kandak, satu babari, satu pintak, satu balaku. Diolah kato jo mupakaik, diambiak rundiang jo ukuran, supayo nanti sidi. Yo lah sampai yo, Pakiah. Iyolah. Pakiah, urang Pakiah lah. Laluan. Ujuik andai buah rundiangan, babaliak paham aluih, lilitan aka jo budi, hakikaik umbawana. Angkatan sambah dipatinggi, suko jo lilah dipabanyak, lai maun dipintak, di bana urang Pakiah jalan. Laluan. Atulah jadi bana pulo urang Pakiah maadok ka badan diri ambo, sabalun gayuang ka disambuik, sabalun kato ka dijawab, tasuo juo pituah urang Pakiah juo. Talinggok lidah nan reco, kuriak takundi cahayonyo. Aka bana budi mangatiak, kato nan sulik tatimbang, timbang barih ka balabeh, timbang adaik pusako. Sapakaik jiak nan ampek, angin tanang gerakkan sunyi, tatagak pucuak nan mangguluang. Dek luruih ka nak barisi, ni pipik bukan saikua, nak padi bukan satangkai, nak sabunuang samo lalu. Ragu Pakiah saukua, rundiang nan ambo latakan, lai ka bana ka masjid, di bana baitu ka bana Pakiah. Di mana? Sapanjang ka bana urang Pakiah nan ka tangah, elok bakapeh jadi banang, rancak lah suto dipatanun. Buatan jati bilang pandai, panuah sagalo runggu ati, lipua sagalo batang tubuah. Kurang tak ado ka panukuak, sentiang tak ado ka pamilai, bananyo di balalu. Lalu nini kaji situ, bacikok di ambo itu kini. Kapeh saincek jadi banang, pilihan niniak dengan mamak, tanun ibu dengan bapo. Ibaraik kapa ka balayia, pelang mananti di muaro, Pakiah. Yo, sampai sidi mulo. Bilanglah, Pakiah. Sapanjang panitahan sidi mulo, ditiliak dikanang-kanang, manarah aluran garih, basandi bakato bana, barundiang supan santun, itulah kato sabananyo. Atulah kecek bana pulo sidi. Lai batagak janjang bakeh naiak, lai basingkok pintu bakeh lalu, dengan insya Allah dibari kabanaran ambo, ka bana itu sidi. Bana. Sapanjang panitahan sidi, disimakan dalam barih jo balabeh, takuruan adaik pusako lah dalam cupak digantang. Lalunyo dalam barih jo balabeh, dalam cupak digantang. Bajikok di ambo tu kini. Bajikok di ambo tu kini, ambo cari bulek siwiliang, rupiah silicak, mananti sidi mah. Silakan nanti. Sidi mulo. Yo, Bu. Pakai sidi mulo, kambali panitahan. Manitah. Dari hal sambah jo panitahan jo muluik nan manih jo ati nan suci, lai maaf dipintak jo bana sidi bulu iyolah. Laluan. Atau lai ganti bana pulo di ambo. Tadi ambo pai nan dilapeh, datang nan dinanti, tarago di duduak baiyo tagak bamolah. Baa jikok di ambo, sakiro duduak lah dipaiyo, sakiro tagak lah dipamolahan. Lah dapek bulek sagiliang pipia salicak. Tantang gayuang ka manyambuik, lorong kato ka manjawab, iyo di sidi manang kami ah. Iyo, lah sampai lah, Bakia. Laluan. Bakia, Bakia lah. Mintalah. Sumiko tumpuan puntiang saniat adaik nan bapakai dalam naraco bayang adaik, adaik nan matalubuik cupak antarang tamato sipaik jadi ikuti. Syukur jo ilah dipabanyak, maaf dipintak, bana urang pakiah jalang. Laluan, Ji. Artinyo bana urang pakiah jalang. Antaro urang pakiah dirundiang talatak di kato urang taranti, urang pakiah kan pai dilapeh datang dinanti, tarago bajalan baiyo bakato molah. Jikok urang pakiah lah dapek bulek nan sagiliang, pipia nan saicak, dorong gayuang ka nyambuik, dorong kato ka nyawab, nak di ambo juo pamandangan pakiah, kan bana itu ka bana pakiah. Iyo bana, Ji. Sapanjang ka bana urang pakiah nan ka tangah, elok balulih badi banang, matuak dimakan siku-siku. Kurang tak ado ka panukuak, sentiang tak ado ka pamilai, bananyo dibawo lalu. Lalu ni kaji saitu, baa jikok di ambo itu kini tasuo juo, pituah urang pakiah juo lakek bacando iyo baik. Cincin akiak parmato akiak nan batatah intan bakuliliang sasuai pulo jo manih, nan batuka budo mamakai siko nan akiak pakiah. Iyo lah sampai di mulo. Iyo lah pakiah. Sapanjang panitahan sidi pulu, tarehnyo labiah badindang, putiahnyo labiah badisasah, ketek nan ka diamba gadang, randah nan ka dianjuang tinggi, lai maaf pintak iyo bana sidi iyolah. Laluan pakiah. Aturan nan iyo bana pulo di sidi. Cincin akiak parmato akiak batatah intan di kuliliang sasuai jo jari manih, nak batuka mudo makai, ka bana itu sidi. Bana pakiah. Sapanjang panitahan sidi disimak dalam barih jo balabeh, ukuran di adaik di pusako lah dalam cupak digantang. Lalu nyo dalam barih jo balabeh dalam cupak digantang. Baa jikok di ambo tu kini, urang bubuak di sakaladi, yo pisau ciek baduo. Saparno kan lah di sidi ujuak manjadi tali, ambo lah di dalam itu juo jo mupakaik sidi dia. Iyo lah sampai lah pakiah. Laluan. Pakiah, pakiah lah. Laluan. Sapihak sambah titah taratik majilih lelo sopan lai maaf dipintak di bana urang pakiah jalang. Laluan. Artinyo nan urang pakiah bajalang manjadi pana pulo do pakiah maadok ka badan diri ambo. Antaro ambo jo pakiah. Ka dibilang antaro ambo jo pakiah. Di bulian, iyo ka bamuduah, bulian kato ka makai, ambo manjual siriah ka agangnyo, pinang ka tapuaknyo, kato ka makai, pakai basamo, ka bana itu pakiah. Iyo bana, sidi. Sapanjang ka bana urang pakiah nan ka tangah, elok balurih badi banang, matuak dimakan siku-siku. Kurang tak ado ka panukuak, sentiang tak ado ka pamilai, bananyo dibawo lalu. Lalu, jikok saitu, jikok di ambo itu kini antaro urang pakiah. Ka dibilang-bilang sabiah, ka dibaliak-baliak surek, ka disaran atun, indak lah nan tapatuik. A nan patuik. Ambo suruahan siriah ka agangnyo, pinang ka tapuaknyo, kato ka pangkanyo. Tapi sabalun suruahan siriah ka agangnyo, pinang ka tapuaknyo, ka dibulangkan makai urang pakiah. Tinggi, ibaraik lakek bacando, ibaraik buruang duri. Buruang banamo Sirak Geman, panek malayok jo manayat, timbak maninggi jo marandah. Kok jampan jatuah badapuak, kok mata tulang salapan, mangaik rambuik di kapalo. Sakik ka mano mintak ubek, damam ka mano mintak tawa, siko nan agiah pakiah. Iyo, sampai sidi. Iyo lah pakiah. Dari hal sambah jo panitahan jo muluik nan manih jo ati nan suci, lai maaf dipintak di bana sidi iyolah. Laluan. Atau lai nanti bana pulo di sidi. Antaro kito sidi jo ambo ka manyunyuik indak putuih, ka pilin-pilin indak sariang, indak manantang patuik. Hanyo patuik, basuruahan siriah ka agangnyo, pinang ka tampuaknyo, kato ka pangkanyo. Tapi sabalun lai suruahan siriah ka agangnyo, pinang ka tampuaknyo, kato ka pangkanyo, mangaji juo kito sipaik nan duo. Dek Allah sipaik kadim, manusia sipaik gawa. Tatumbuah sasek jo gawa. Iyo bana, sasek mintak sapo, tadorong mintak sintak, kan bana itu sidi. Bana, pakiah. Sapanjang panitahan sidi disimak dalam barih jo balabeh, ukuran di adaik di pusako lah dalam cupak digantang. Lalu nyo dalam barih jo balabeh dalam cupak digantang. Baa jikok di ambo tu kini, tantang sasek ka manyapo, tadorong ka manyintak. Dek karano kito duduak di badan tuo, sarato angku jo niniak mamak, asa samo kito sarang mulia sidi ah. Iyo, lah sampai pakiah. Bilanglah. Singkek kan pakiah. Kalau singkek, ilang dicari tabanan nan salamaik, ilang muluik nan batia sabatang tu. Baitu kandak buliah minta laku. Salam musuhin siriah ka agangnyo, pinang ka tampuaknyo, kato ka pangkanyo. Suaro di urang pakai tu samo kiah. Dilapeh sidi muluik manih tinggi kiah. Laluan kiah. Laluan. Wan sidi Mangkuto Kayo. Iyo, ambo. Pakai wan sidi panitahan. Ya. Laluan sidi. Ujuik andai buah rundiangan papaluik paham nan aluih lilitan aka jo budi hakikaik mawo bana. Angkatan sambah dipatinggi, syukur jo lilah dipabanyak, lai maaf dipintak di bana wan sidi jalang. Laluan. Artinyo bana wan sidi jalang. Antaro ambo wan sidi dirundiang talatak di kato taranti, ambo kan pai dilapeh datang dinanti, tarago duduak baiyo batagak bamolah. Jikok di ambo duduak bajuo, batagak juo lah pamolaan, tagak bakato alah pamolaan. Lah dapek bulek nan sagiliang, pipiah nan sicak. Di lorong gayuang ka nyambuik, kato ka jawab, di ambo juo tabiknyo. Jikok di ambo, barek baraso ka bapikua, linggang baraso ka bajanjiang. Tapi sabalun barek ka dipikua, linggang ka dijanjiang, kaji pulangkan bakeh urang sidi. Tinggi lah bukik bakeh rusuah, dalam lah lurah bakeh cameh, kaluang kaji saitu saumpamo urang balari. Lompek kunjak samo jauah, lantiang kunjak samo tinggi, isinyo barih jo balabeh, pulang maklum bakeh urang sidi. Iyo, lah sampai sidi. Iyo lah sidi. Ka bakeh sidi je lah. Laluan. Saaliran batang bingkaweh, kampuang rami tapian suci, ari paneh angin salasai, ombak tanang baru ilia. Kapa lah tibo di labuan, nakodo lah pulang mangamudi, kurang tajajak tasusunnyo, sambah sisimpuah manuruik, suko jo rila dipabanyak, lai maoh dipintak, jo bana sidi jalang. Laluan sidi. Arti bana sidi jalang. Jikok nan tadi di kato nan talatak, rundiang taranti, panek manjadi parantian, patang manjadi pamalaman. Di tarago ka ladang marantang tali, ka lauik manyerak jalo. Jikok di sidi, jalo taserak alah bakampuang, tali tarantang alah bapunta. Dipunta kato jo mupakaik, rundiang sudah kato salasai, dililik jo banang suto, dipati-pati santan, dilingka budi nan aluih. Bagini, tantang mangkek mangambiak tatumpah kapado badan diri sidi juo. Jikok di sidi barek baraso ka dipikua, ringan baraso ka dijinjiang. Tapi sabalun barek ka dipikua, ringan ka dijinjiang, rundiang ka pulangkan ka bakeh ambo. Jikok di sidi tu kini barundiang dengan ambo. Jikok sateh andaknyo lai, tantu sabanyak gayuang, sabanyak sambuik, sabanyak kato, sabanyak jawab. Kok indak taulang bak manyapuah, indak tabaliak bak mamanggang. Dititih batang kok sipi, tikam jajak kok capuak. Tikam sawik simbek dak sampai, arti panjang rundiang ambo singkek ka bari sidi. Kan bana itu sidi? Bana sidi. Sapanjang rundiang sidi nan ka tangah, lilik sabalik tiado sumbiang, boneh satangkai tak nan nampo, bateba di langik jadi bintang, jatuah ka bumi jadi bijo. Kurang tak ado ka panukuak, sentiang tak ado ka pamilai, bananyo balalu. Lalu kaji saganok nantun jikok di ambo itu kini. Ditantang panjang singkek tadi lah adaik bapakai. Lah ka singkek pulo jawaban sidi. Salangkah sampai sabuah sadang dibari ka badan sidi. Iyo, lah sampai di sidi. Ilang sidi. Singkek juo sidi. Kalau singkek ilang dari carita, banam nan salamaik, ilang muluik sidi sapatah nantun. Baa jikok wan sidi. Urang elok sanang dunia, urang kayo suko dimakan, satu kandak, satu bari, satu pintak, satu balaku. Di ateh kandak buliah buliah laku, gayuang sambuik kato jawab pakai sidi lah. Lalu sidi. Kampuang banamo Sikaladi, dalam daerah Ampek Koto, pacah luak Tanah Data. Nan tuo samo kito pamulia, nan ketek samo dikasiahi, samo gadang lo muyuak, angkatan sambah dipatinggi. Suko jo rila dipabanyak, lai maoh dipintak, di bana wan sidi jalang. Lalu wan sidi. Di bana wan sidi jalang, bak jikok duan sidi, pai nan sabondong, datang satampuah, lapeh niniak dengan mamak, sarato ipa dengan misan, ka ateh rumah nangko maantakan marapulai. Sarato amanah nan sidi bao. A amanah nan sidi bao. Pihak tadiri marapulai. Ketek banamo gadang bagala. Ketek ka namonyo lah siang nan bak ari, lah tarang nan bak bulan. Iyolah utang ibu dan bapaknyo. Gadang ka galanyo, bagala Sutan Mudo. Nak bacabiak laweh bakambang laba di kami sabalah kamari, iyo Sutan Mudo. Pihak ka diri Sutan Mudo, sateh saandak alainyo. Kok tungkek manunjuak jalan, kok karih maada adat, dalam marak barak pulo. Kok elok latak tangannyo, bao manukuak jo manambah, bao manyisiak jo mamilai. Kok elok latak lidahnyo, kusuik mambao manyalasai, karuah mambao mampajaniah. Ilia nak sarangko dayuang, mudiak nan santak anggala. Bajalan samo bairiang, bayua samo baisi. Kok caliak jinih marapulai, koma, lah siang nan bak ari, lah tarang nan bak bulan. Nan bak manakiak iduik pinang, nan bak alu patah patigo, musim pabilo bataruaknyo. Dakek bakcando ibaraiknyo. Uduang saribu anak padi, musim abih taun talampau, rangkiang tinggi ka jalang, saba ka baa di baitu. Umua nan balun satahun jaguang, darah nan balun satahun pinang. Aka kurang pandapek balu, ilmu jauah sakili. Kok kapuak sabo di lamak, kok tinggi tabuih-buih. Kok tusuo di padang nan barajo, di lubuak nan bapancang. Yo bana, sasek basabo, tolong basintak, kan bana baitu ka bana sidi. Bana sidi. Sapanjang ka bana luan sidi nan ka tangah, tareh lah labiah bari indang, janiah lah labiah bari basuah. Kurang tak ado ka panukuak, sentiang tak ado ka pamilai, bananyo doh balalu. Lalu ni kaji saitu bajikok di kami tu kini. Tantang sasek ko napo tolong nan ka manyintak, di kito lai duduak urang tuo, salah samo kito sarahkan baliau sidi. Salah samo kito sarahkan baliau sidi. Yo, sidi. Sapatah lai bakeh sidi. Luan. Ati sapatah lai kaji bilang ka bakeh sidi. Di sawah nan sapiang, di ladang nan talak, kalam lah bapatah, karateh lah baguduang, kandak lah bari, pintak lah bakuan. Sapatah lai kaji pulang bakeh Wan Sidi, pihak ka diri anak daro. Tasuo juo pituah Wan Sidi juo lakek bacando ibaratnyo. Baibaraik rabuang jolong mamacuik, badan gampa sabilo balun, urek nan alun cakang tangah, pucuak nan alun dapek angin, garang sirah nak bumbalan. Kok elok, kok dingin latak tangan suampinyo. Nyampang rabuang manjadi batuang, tinggi baru rueh, barahan rampak badaun rimbun. Satinggi-tingginyo ka awan, pucuaknyo runduak ka bumi. Maingek luah mangadang, maingek tabiang jo runtuah, mangunci luah ka lawang. Tapi samantang baitu, dek alah basipaik kadim manusia sipaik gawa. Kok tasuo gawa sasek, kilaf di galabat jo bana. Sasek mintak disapo, tolong sintak siko bana ka Sidi. Yo, lah sampai Sidi. Bilanglah Sidi. Oke, Sidi je lah. Laluan. Sambah tajelo di nan rapek, titah tatabua nan ramai, baiak katonyo baradeso, lamaik katonyo patatah. Sapiak patah di patiti, di lahia nak samo kito pamulia, di batinnyo samo kito sarang, ka Allah alai maoh dipintak, jo bana Sidi Jalang. Laluan. Arti bana Sidi Jalang. Jikok di nan tadi di sawahan sapiriang, larang samintalak, karateh lah baguluang, kalam lah patah. Arti kandak lah bari, pintak lah palakuan. Rupo di Sidi tu kini basuo jo bak pituah, adaik dunia baleh mamaleh, syariat malu-malu. Tampuak siriah basusun, tampuak alang bajawek. Kajawek di Sidi tu kini ditantang anak daro namonyo. Maklumlah urang ketek jolong gadang, ibaraik rabuang jolong mamacuik. Babadan gampa samilu balun, gadang barambun angin malam, pucuak nan balun dapek angin, urek nan balun mancakam tanah, iduik di salo-salo batuang. Kok lai dingin tangan suaminyo, talakik rabuang jadi batuang. Nyo tinggi barueh-rueh, badahan nampak barimbun daun. Satinggi-tinggi mangubuang di awan, pucuaknyo runduak ka bumi, maliek tanah mangadangan, maingek tabiang nyo runtuah, mamuji lurah kalawangan. Tapi samantang pun baitu, dek Allah basipaik kadim, dek manusia basipaik gawa. Mungkin juo tumbuah sasek jo gawa. Kaki malangkah kok manaruang, tangan manyambo kok macah, muluik kalua kok sasek. Sasek mintak disapo, taruang mintak disintak. Ikolah rundiang pulang ka bakeh ambo. Bana tu, Sidi? Bana, Sidi. Sapanjang rundiang Sidi nan ka tangah, jikok ambo simak, kan lah dalam barih jo balabeh di lingkuang adaik di pusako. Lalu dalam barih jo balabeh di lingkuang adaik di pusako. Jikok di ambo tu kini tantang sasek ka manyapo, taruang ka manyintak. Iyo bana ambo sangkuikan, iyo bana ambo sirakan bijo ka nan labuak, ambo sangkuikan, ambo sandang ka nan gadang, ambo sangkuikan kacang di juang mananti, Sidi. Salam mananti, Sidi. Basong do. Bunyi lah samo kito danga, rupo lah samo kito liek. Ditantang anak daro namonyo. Iyo bana, kok sasek mintak disapo, taruang mintak disintak, ikolah bana, Kak Sutan Mudo. Insyaallah. Baa Sidi Mulu. Iyo, Mbo. Ka bakeh Sidi rundiang kamalikan. Insyaallah. Dari sambah titah ketek ka diamba gadang, randah ka dianjuang tinggi, lai mau dipintak jo bana Sidi Jalang. Laluan. Arti bana Sidi Jalang. Jikok nan tadi ambo pai dilapeh datang mananti, tarago manyangkuikan ka nan tinggi, manyandang ka nan gadang, tantang kandak kamari pintak palakuan, sasek ka manyapo, taruang mintak ditantang si anak daro. Jikok di ambo, bunyi lah samo kito danga, rupo lah samo kito liek, dengan insyaallah, sasek samo-samo kito sapo, taruang samo-samo kito sintak, siko nan Sidi. Singkek lagi, Sidi. Laluan. Singkek, dek kandak mari pintak samo kito balakuan, insyaallah kito amin samo ko, Sidi, ah. Samo-samo, Sidi, ah. Ya, demikian tadi pasambahan dari si Keladi untuk mantan marapulai atau bapitaruah namonyo. Kemudian untuk yang sesi keempat ditampilkan pasambahan maurak silo atau mintak lapeh dari Padang Panjang. Ya, selamat menyaksikan.